Belakana hambai koktoba thumnai rok narok tinini sini TSCO sini central committee ni sini kaisa protinidhi mulok jesung deputation lai mane coaching school phaiye so o deputation narok phai coverage khlai mane babe narok belakana hambai so narok sai manna sini TSCO jung joto jarago sini tipra sarongni ham khlaini bagai borongni jung jalni jarago jung joto jarago borongni logeo tongo so abahai thangnai jorago jung boys bojungni hostel rongni jungjal tai o rungnokni jungjal rokno tui jung tini o jaga deputation relai mane kaisa TSCO central committee ni ongoi ani ganaro sini central committee ni president Netaji Deburma yango Obhinav Tripura yango sini joint secretary Alexander Jomatia tongo gang general secretary Sujit Tripura jung nukjakha o hostel ni je borongni main problem tongmani tuini je kaisa puila jungjal tongmani iron ni tui rok mano ba jora jora kamke tui maya aboni gana gini borongni o jaga night guard ni kaisa belen issue tongmani kokborok teacher no tui tongmani tai hostel warden no tui tongmani hingka jung headmaster bai ba HM bai kok salai mani yagulo motamoti borok ashas rikha je joto problem ni solution ongnai শুধু naharkhe je o kokborok teacher ni kaisa problem abongkha tabukni je hapang tongnai ba norok thangnai jora rogo media rogo borok release khlaikana je Tripura Saha hamkraini kok salai lagi je kok borok teacher rokno new khlainai hinai borok je salai tongmani kaisa sini Tripura Saha rokno emotionally thungi tonglai mani sung nukha advertisement rok rolaikha sungno Tripura Saha rokni hamkrainai yo sungno kok borok chalu khlainai abo hai kwbangma bla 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 tamhita biggopti koto koto rolai abo baino tongthongjai tonglai mani kintu jung tini o school phai jeta reality jeta bastob phai nukha tamo o bojjung school agartala ni kaisa top school ni bisho kaisa school o school o kokborok teacher se krei abo baise borokke koto koto sai tongo phekebo o jaga phai jung kokborok teacher se krei age jeta khorongni tongmani sini usha mem bai sobita mem usha mem ongkha political science ni teacher bini pore sobita mem tongmani BA ni bo GT se ke borok o jaga kokborok teacher krei onguise o jaga borok haino yogyagoi borok phurungui tongmani phekeba kwbangma jung Tripura Saha rokni bai khlai paikha Tripura Saha rokni bai kokborok atiri paikha etc sanai rok reality kintu atise reality jung TSCO tini je protinidhi mulok deputation phairo mani je nukjakha reality abahai o jaga kokborok teacher kaitcha phano kore abongkha main problem jung TSCO jini ka abono sini dabi tongnai tini o protinidhi mulok deputation ni bisingtui phainai jorago jate o hostel ni je jungjal kaisa night guard dakti rona ongthok gana gini o jaga je borongni chamung nungmoni bo kaisa problem tongo chamung nungmoni problem na solve ongthok hostel warden jate sini khoroksa Tripura Saha na dakti o jaga niyok khlaina ongthok jotoni se important ongkha sini mani kok kokborok kok o kokborok kok no phurungjakna bagoi at least class 8 ni simi 6 ni simi 8 jora khoroksa tai 9 ni simi 12 jora khoroksa KBT yani kokborok teacher at least jate o bojjung school khorognoi jate niyok khlaina ongthok sini abono dabi tongnai joti abahai dabi ni bisingti phana joti jung thangnai jora rogo mania hangke ba nugia hangke jung aboni bagai phainai jora rogo tribal welfare phana hindi ba education department of phana hindi jung abono deputation rolainai keta kaisa kokang sairwano abongkha jung nukjakha idaning Tripura Saha hamkrain naikolnai ni bagai kaisa bedek tonga abongkha tribal welfare phekba belaino wanama singsa kokongkha tribal welfare Tripura Saha hamkrai rongni bagai rang rui tongo phekba o department na tabong nayokhe saba hostel abongkha education department hingke abota ati hai ongkha nok tangkha danetaji thangui tongkha ang mane tribal welfare ke rang rogo nai tongo ke education department ke Tripura Saha hamkrai ni bagai se tribal welfare hingke tribal welfare no sai manna bile Tripura Saha hamkrai ni tamo jungjal tamo abo phekba education department nayo abo bubuti hai system solitong abono tuibo song financial rogo khorang tisana ta main question ang san main question jung actually pasta sini main jeta dabi tongmani aboni bishoy sini mainly je dabi tongmani abongkha kokborok no jate dakti o jaga teacher niyok ongthok night guard niyok ongthok tuini jungjal na dakti katina ongthok ta hostel warden niyok khlaijak na ongthok abono sini mainly dabi tongmani as a tribal welfare department kana mo mala education department bai jung actually tabo visit khlai tongo school mia jung hostel hora visit khlaika tini o jaga jung visit khlaika next time school tongo joto school ni agartala area je Tripura Saha school tongna visit khlai mani yagulo jotoni problem rokno tuyui jung overall kaisa problem nagai jung tribal welfare visit khlai